Lama kwcharo philjagwi thangkha hapangni malkhung khungsa. Film rogo nukma hai Scorpio malkhung Rajnagar amchaio philjagwi thangkha. Kisani bagwi thwinani katikha sikla khoroknwi. Film rogo nukma hai Unakoti hangkor Phutikrai Rajnagar amchaio tangsalo dipor damchini tamwi tongma jora. Achomsa Scorpio malkhung doi phaima bai lamao philjagwi thangmani mangpili kasui phaikha. TR054073 number ni Scorpio malkhung NHIDCL hayakeba National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited ni o malkhung tongmani. O malkhungo malkhung chaloknai khobwi kubuni borok tongmani, phiyaba kisani bagwi thwinani katikha sikla khoroknwi, haiphano kisa misa sak dukhu manmani koktwma kasui phaikha. Sak dukhu mannairokni mung Mintu Nath, umor bisi 24, bini kami wngkha Kanchanpur, Dainchora amchaio, tei khoroksani mung Siddharth Kormokar hwnwi sawi mankha. Ulo borokno logi logi sak dukhu mannai khoroknwino Phutikrai Primary Health Center o twlangwi thanglaikha. Phutikrai Rajnagar area, Rajnagar area তে হর্ন শুনে গেলাম আমরা, গিয়ে দেখলাম যে গাড়ি নিচে আছে, চার চাকা উপরে আছে, তো তারপর দুজনকে টেনে বের করা হচ্ছে, এটুকু দেখলাম। আচ্ছা, স্করপিওটা মানে কোথা থেকে আসছিল? যতটুকু শুনলাম আগরতলা। আচ্ছা, কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা? 12টা। 12টা নাগাদ। অ্যারাউন্ড, এক্সাক্ট না, অ্যারাউন্ড। গাড়িটার ভিতরে কেউ ছিল? দুজন ছিল। আচ্ছা, তাদের ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? তাদের কোনো ইনজুরি টিনজুরি হয়েছে? না, জাস্ট বের করা হয়েছে, এটুকু দেখেছি। আচ্ছা। এরকম কিছু যে এত বড় ধরনের কিছু হয় নাই? কিছু হয় নাই। অনলি ইনজুরি তো হয়েছে, হসপিটাল পাঠানো হয়েছে। আচ্ছা, মানে বড় একটা বিপদ থেকে অল্পতে রক্ষা পাইছে। আচ্ছা, আপনারা এখানে পার্শ্ববর্তী এলাকার মানুষ? আমার এখানে শপ আছে, আমি দোকানেই ছিলাম, তো আমি দোকানের ভিতরে কাজে ছিলাম, তো আমি শুনে বেরিয়েছি। এক্স্যাক্টলি লোকেশনটা ফটিকরাই রাজনগর এলাকায়। রাজনগর চেবরি। চেবরি নিকটবর্তী। আমরা খবর পাইছি রাজনগর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, একটা স্করপিও গাড়ি আমাদের ইলেকট্রিক খুঁটিতে লাগছে, লাগিয়া আমাদের 33 কেভি লাইন ট্রিপ হয়েছে। সঙ্গে সঙ্গে রাজনগর সাব স্টেশনের লুপিং আউট হয়েছে। তো আমরা খবর পাইছি এখানে একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তাই আমরা এখানে আইছি। আইয়া দেখছি যে আমাদের এখানে তিন থেকে তার খুঁটিয়ে গেছে। তো এটা আমরা এখন মেরামতি করবো, করার পরে লাইন চালু করবো আর কি। শুনছি গাড়িতে দুজন ছিল, তারা এখন হসপিটালে আছে। হসপিটালে নেওয়া হয়েছে। তাদের ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? হ্যাঁ, এমনি তেমন ক্ষয়ক্ষতি মাইনর? হ্যাঁ। আচ্ছা, যে গাড়িটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এখানে কোন, মানে, কোন এলাকাতে হয়েছে? রাজনগর? রাজনগর, চেবরি। নিয়ার। আচ্ছা, তো গাড়িতে যে দুইজন ছিল, তাদেরকে সঙ্গে সঙ্গে হাসপাতাল নেওয়া হয়েছে? হ্যাঁ। আর মানে কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা? 12টা। 12টা নাগাদ। জানা গেছে না গাড়িটা কোন জায়গার? না, এটা তো আমরা এখন জানি না। পুলিশ আইছে ঘটনাস্থলে? হ্যাঁ, পুলিশ। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemarrokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemarrokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, Over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.